farm ni Boss Boy no. Nagaberte karon niya tanaw ta sa iyang ko ano. Iyang wheeler nga wheeler kanang kal nga gipambuhi. Grabe kadaghan no. Pati naghana jud kadto. Ha? Arang yung naghana kadto na. Grabe yung kinaon sa galumbay o kaon stilan. Mao ni basta magkuge gidi ay naagyoy maani. Grabe kadaghan sa iyang mga manok galumbag pangan pangi kuan na kumbate ko sila na pastilan. Arang paita dia pa dia perpikas. Ya. Allah. Stilan no.